Sir, padung sir. Asa padung? Oh dali, na pre-rides ko. Okay ra nimo mag pre-rides ko. Dali lang yan, pre-rides ko. Kumusta lang sa ko? Padung ko ngadto yun. Oh, last yun pa mga ko. Oh, dali. Way pili. Pero nag-vlog ba ako? Nag-vlog ko. Mag-hernet na lang ta kay lain-lain ang gamitan eh. Nag-vlog ko. Okay ra nimo. Nag-vlog ko ba? Nag-vlog. Vlogger ko ba? Oh, dali. Nag-pre-rides ko. Padung ko kan konsulasyon. Sulod na lain ang mo gamitan eh. May kay way pliti. Magkay no? Oh, sige, sige. Dali. Ano sa ka sir? Trabaho ka? Why? Ah, nay, taga diri ka. Ah, trabaho ka kung magay. Ah. Magay ka na matong diha? Ah, diha no. Wa malunop inyo sir? Wala ra malunopin inyo pag bagyo? Pag bagyo wala malunopi? Wala may tubig niya. Ah, sa inyo babaw na diha no. Kuano mo. Ah, grabe bitaw dito oh. Ubos man dito god. Mau lagi? May diri kay wagir babaw man diri god. Lumad ka taga Sabang sir? Taga asa ka gang lumad? Ato buran? Ato bilan to. Pero doon naman nagpuyo diha. Ay mga asawa taga diha. Ah, taga Carmen. Ah. Usa may apelyido nimo sir? Guntia. Oh. Shout out ni sa mga Guntia family no. Shout out, shout out. Guntia family taga Tabilan. Naroon sila nagpuyo sa Sabang, Danau City. So padong si sir sa Compostela no. At ihatod malaw kasi gamay. Hindi anak diha trabaho. Shop. Ah, shop gina. Ah. Ano diha? Ah. Ya, may na lang sir. Ya, paling lang kung labay na sir ha. Sige, lamat sir, lamat. Sige. Tangan di ka sticker pero makailay mong usawa na ako. Mag-anak kita sa ka ba? Kumo mo na kung sasakyan kanina. Ipa-search lang si mong usawa. Tara sir ay. Mau ni. Oh, mupilit na siya, mupilit. Sige, lamat sir, lamat. Mupilit na siya, pwede na papilit sa motor nimo. Plastic mo na, plastic. Oh, lamat kayo sir ha. Lamat, lamat. So mga shout out sa tabi. Kinsa man yung pa-shout out diri. Shout out Pinpin Daig Manlangit, pa-shout out dol. O matik dol. Shout out Chris Hortelano. Shout out boss diri sa Ayala. Montage. Shout out Ima Maying. Shout out ko ni Lord Aligato Idol. Kuyaw pangano ni Lord Aligato. So Ima Maying, shout out mo da. Shout out Ramilo Palacio. Pa-shout out ko dol sa Bilya Lara, Hubay Liluan. Bahala og nabahaan dol. So dol, ningkamot lang ta dol. Pakaluwas sa tatanan ana dol sa kalisod. Shout out Amitis Gabod Berdin Kaputulan. Shout out Kugun Ginsay Danau City. Shout out Lisa Dil. Shout out ko dito CDO Mindanao. Mga obligado pamili. So mga obligado pamili sa Mindanao. Shout out si Lisa Dil. Shout out Ricky Turing. Shout out Tayod Diluan Cebu. Oh, shout out sa mga taga Tayod Diluan no. Shout out Remy Suscano. Shout out ko dol diri sa Tayod Konsolasyon. Matik dol. Shout out Rose Bayo. Shout out idol amping sa biyahe. Salamat dol. So shout out Big Marwin. Shout out Big Marwin Lawas. Shout out idol sa Lawas family sa Kasabang from Tagbilaran City, Bohol. God bless. So God bless ma'am no. Shout out sa mga taga Bohol diha, Big Marvin Lawas. So maraton no.
Sa tanang nagpa-shoutout no, amping mo and God bless.